kjera e lafi e manushia sa votano krivcu a kjerte o akjerinu, ba trijan do i njato ber šestar se organizirano pek romano, tradicionalno, evropsko, balkansko i svetsko te va kjera Bali, ki Makedonija, dva ko volko akarnako 14. Januar, ki Aleksandar Palasko, ti so ko aka momenti se mi ko Ada Vatan. Ем ка кера лафи ле, је интересно интервју пално баши о историјати тара која бали, со планири ле лапе, ка вада берш сар уникатност или па нешто специфично соске би овола, ем ка кера лафи баш од ова сарка кула мануша ко ка лен тан ко, а ка јек баро спектакл коте со бершестар по бершестар байрола ем, по байрола ем, а вола сар јек пенджардо бренд ко, ко светска рамки. Банцата на Орајо Амди Байрам, од депутати ко Македонија ко парламенти. Мангла Шукара Лен, ке са интересно, полабаво интервју, на ари политика, а реца тари манифестација за Бавари. Ај ти рамеку историјати, комор берша како функционирала ека Савко? А кова берш, значи, тријан до и не берш функционирал, ромски бал. Ромски бал, значи, прво почмигате на Сараево, Таро Рамче Сулейманов, Есма, Есма со Гилеван сине, у Лестар, месим сине ки жири комисија Лесте, и тари жири комисија, таро дова прво пути, прво спикерка Романи, тари телевизија Приштина, со сине, и спикерка ој сине убавица на Југославија, у Тар, месим сине ки жири комисија Берингама, и у Тар ме почмигам о Јавер Берштекеравле, и у Тар почмигам Сарине, заедно recimo da je lepo ubavica sine od tar počmijam čorgjam faktički ja tari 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 bosta da tari bosta čorgjam ja. Taro rametlija Sulejman o pejači penjano pejači penjano esma esma so gilova sine i agar ake svako bil se organizira sa poiše pošukarem Синева креама е дека претходно Бангладеш Олафи дека сине ки универзална сала почеткија па после ко кале па па сине да. Музичка манифестација културно друштво нешто сине интересно да. Кериве. Да, да, о пралипе увек ме у соработка креава сине со пралипе фајкоја. Значи е о Ила Зендел о пуране со сине. Ое, ое. О тар и о Ленцар почминава сине и Мелинге сум сине увек донатори. Месо кој на опевачија тој е ромски бал, уе канава си на првен бакшиши е роменге, е чорлер роменге, со најален одува, со джанако концерти, со најален ромски бал те авен, од дори први рингарава пејача, од ова када заврши нова, почмина е ракјате джио са бале ромски бал. Да, да, пенджарава меда старгима рода, пенджарава прво сине музичко, Ока со нашти дозволи на лапеске сине теа во чала песке шунала ле. Нормално. Пеачен после чала пески вечера е дружина на песни некој савал. Примерно не резала па кокале па е ака нас атрактивно. Гранд хотел зелена сала. Да, ја Континентал. Од два три хотели сине на сине. Ја ја. Покасно починиени ко Александар Палас е. Па. Ака те не се тано пар пар најбаро. Кој тано три торомски бал ко Александар Палас. Побари сала на постојнова. Побарот таму на постојнова катикера, пет звезда како хотели, а кате задоволно таму услуга, мануша. Услуга задоволство, у народот којало, палем авена, палем ширинова пес, окоа бер синамен, негде околу 1370, а кава берш до 1870 алеа. Највише там, кајте чува е народ. Нае, а кате штар сале правдиле, Штарто сала правјам, со штар сале сарне како е правде, како обали. О капацитети, најверојатно ка са сарне кој е задоволно таро сала. Сарне. Ако будже не, ама джанава дека ка ангажирене буд мануше, да. Ко буд весело, ко нобареа доволно, ама ре мануша доволно ко, сако, ко, значи, и сијаме специјално VIP за 200 души. Оно е тано специјално VIP, собешене народо. Посебно таро околу Асталија. Обично Асталите но исто ајбе, пибе, сајсире, ама ко вип и силе пан да ја вербути. Ко дешу јег жена, дјо дешу дуј, од деш, дјо дешу дуј жене, одлајте не прво Асталија, округло, оти силен пеко бакло цело. Значи, посебно виски силе,
ја вер марка, оте и си, значи, ја вер пијалук е исто, во која, значи, ова е тано јек систем, кој тано е дупла и цена. Да, нормално, okay. Кој мангела прво тан, кој мангела те си копес, сарки турска, кој узи бина попаше, увек пати ова поше. Па да, сана се и цел тани забава, те дружинаменте, те, одвај тани најбари... Ако ај тани забава, ти ди камено рома, сарне заедно, ако е тано јек пути коберш, и ме мистинамо шукарите, но увек, и нормално рома прихватине на сарине, јаве на сарине цар. Буд народо управа вена, значи близу 1000 рома и тане авреал. Тар Европа, лакиз. Джанова дека сао окотели, а стар детале. Европа, Балкан и сиамен, сиамен таро, тари Австралија нешто и сиамен нешто таро, таро, тари Америка и сиамен, значи, фактички таро цело сум навој. Да, да, да. Ако е под дуј три джене. Ја, ама представино до таре. Представино, да. Ако беше нешто кој по-уникатно, по-специфично таро около Аберша, морате ваке рарицате откринали ги около со магината Авен, со ковенда и около да со најки на нешаса да... Ама кој ја... Кој ја баро изденадуене, кој ја баро изденадуене, мангава, пошто ме керава како ромски бал, ме од увек када керава нешто кергиум и увек со обечингиум, одоа увек исполнингиум са ероменге, и пошто мена живинава за заработка, туку ме мандар дава, плюс, ака те, те кере, просто, те аве, јек бијав, јек ручко те кере, мислина, јек бијав те кере, испод 30 евра, 35, не, обично бијав те кере, туј котра масата во тук, салата е ордевер. Ака ти си ту штар, штар котра маса, ордевер и си ту, гудло и си ту, салата и си ту, и си ко свако остали, штар, штар литре, јек литро виски и ситу, јек литро водка и ситу, јек флаша бадел бренди и ситу дуј флаше окоа мол и ситу, па и ситу негде пибе, таро почивнеа, таро пани, джи окоа биш флаше и ситу. Биш флаше по јек литро ем 25, од ова која стали на 16 души, на 40, на 40 пиеа, и сите по автопивија. Па палем со вала ни допуна, палем ка допуна, еа кана со иси јавер. Јавери си значи со джија кана никој на киргале од ова, и мангала таа шо ки историја, ки историја, значи када керола пес ромски бал, и кој ка керол наодори, мангала те слединено бал, Те кере некоја савко високо. Те керол некој од ова систем, ки одеја висина те кероле, кој дова... Ја, вас дигја нек даск уче, уприни. Значи, ме кувава, акана о филми Султан Сулеман, Сојтано, значи, о филми Султан Сулеман, ме кувава Султан Сулеман Шенцар, пало манде, саран да аскерија ураде Султан Сулеман, са шеја. Одо везирија, сарва кирна на јаја. Са одоа везирија, мензирија, са сој си, комплетно. Шенцар со униформа, ја? Шенцар са и униформе, джио чизме, джио кола, са од ова кол, са невојтано, од ова и трианда джубля у убавице кој специално уравде кијавер ношија со какуен манцар. Емо спикери посебно, еми спикерка посебно. Значи, е интересно од ова кореографија. Агјарка права обал, агјарка права обал, обал, ка праволе главно музичари сае певаченцар ка почминул пошто акана најам ги живти раметика и есма речепоа лако рана популярно најпопуларно и тано у Ферес Мустафов овка почминул со джелем джелем и сао певачија ка почминен манцар джелем джелем и кога два моменти ме ка прогласинамо бали правдо, триандо и нато бар, бали ем некол сарниге, ајбе, пибе, веселје, ем те веселјаме саро. Значи, интересно сценографија, вакер ги анома ге Султан Сулейман, ханаме, сарки на пино дала, курен, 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 курен,
Те открина па дека таа джанава дека вакиен кака не баро лет палал е бина да, ле, лет бина овто со штарли сарсине бари бина 904 904 да 904 бина и лет тано некаде околу 35 квадрата со директно кажал ко лет цело околу да да о видео сока со сока сте мине шати декемпе ко да, ко два лет со случила па гер сарине те декем емоционал од арке тешај и калгамне и Европа о Балкан сарине те декем директно. А о пејачи каква берш исто стандардно секоја беше тоа неат ке нешто специфично уникатно пејарде нормално со мангено мануша амаре о романе певача а катаритане оро о рамко о Бернати у Ервини а вена стар музике а ола о пеја европско тарограјне цел оркестар пеја ем трим певача а вена комплетно оркестар Азис Бенд ем панда три штар певачија, а ола о Сашо Джокер пе брендеа три штар джене и е, о, со Азис Бенд Кабашалу е исто е ми група Какерол и Јулија Бикова, главно Амарон Мануш Романо, Звонко Демировиќ, а исто Амари Черин Бари Романи ки Европа, ко Балкан, ки Југославија популарно, за не на кој тани, од тани Верица Шерифович и Чајла Кериго, панда уште, панда попопуларно, ко Олоте, и Акла Амаре Романе Певачија. Мис Трианда Мисице ко панда на Джиерат или тај са одрединаја, дали и Мисица каджал ко Дубај, и прво Мисица, дали каджан ко Босфор, Сотрин, значи панда кера кој доа бути со тек, награда би оволо со награда кој да и прво со со да, не прво е дуито и трито аге аге значи ако е кој нешто со на кергам не джека на аге нешто не во не во а ме мислина по све кај колку босвор кој босвор кај со кергам објав кој броди ту живинен те керен триндиве те живинен кој броди ко хотелја, ко која те приемпеске, сао ко едно друго, а кадика или Дубај. Кадика и агенција со генерал турист си јам ко преговоре, о генерал турист нешто тано спонзори, нешто, амен. Поздрав джио сао Рома, ко цело сумнал, ки Европа, ки рецимо цело Европа, посебно Југославија, посебно Македонија, посебно Скопје, посебно Шутка. Бујрумус, Гелен, Авен, извини, не нарице Коране, фордивим лапи, пошто ки турска джава кера стамно лапи одри. Бурум, Авен, Веселен, Ам, Пиен, Шивинен, а кава качо ламенге, роменге. А ме ни сијаме право, јек пути ко берш, те весели намен, те кераме. И ме ми синава, а кава са ова кергумне, ка прихватинен не сарине. Ему о апел, джиограден началнику, поздрави навале, Бурум, пе екипа е тело.